kick. Free kick chance. A van thim deu met ve. Tu chen hin free kick Hills United hai voi khat an hmu ta. Goal score hi 0-0 la nih. Nakie ei live na kha network problem leiin a buoi met a, chuleiin chun a thar reng thaw sawn nawk a nih. Lo inhrethiem ei tiu. Out. Thim el a. A thim ngei maw. A don ṭha naw. Don ṭha naw. Kha in senior player thei ta am a ni. Aw, thei rawh ta. Hne naw. Emelin khawma inan te an lo en ni. Nan hoi khawp el ang ti. An ready naw, an ready naw hoi nge. Goal teu khawp el tun chu chance. Tuta referee hi strict a, strict el, card khawr khawp khawp el lang. Oh, hi captain a chel an nawm hi. Ball pet chu hi nga khek deu thot thot a ṭul an nawm. A hrang nasa. Oh. Hmu ro. Ehe, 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 ehe. Wow! Change hai si la. First. Tun li so. Change ro hai se. Number 30 sa puk naw khawp el. Corner. First corner. Idea nei met naw ni. Kan ei ni mei thaw suol na vet ka ti chu. A tam a tam an lo um a ni chu saw lai chun. Ka khan goal an hei thun ding hlak a na. Kei der met hai sin la. Oh, kha kha chu chu chu. Thun ta ra. Eh! Sai sin la ka va ti de. An awi met a ni maw, chu slow met. An awi met khawm an, a thim naw deu am a ni. Expectation. The score is at 0-0. Expectation nei khin an inhnuoi deu a ni. 0-0. Stepping. Oh, oh, oh. Tuta referee chu chu a strict ei ti kha. Card chu chun red naw. Phar tap tap. Exam an fine ding yellow card an hmu hin. Warning an ti, yellow card hai chu maw. Fine a um ngai lo maw. Ya. Eh. According to my viewpoint, I think Hills United have more advantage to win the match. Offside. So far, Hills United dominate the ball position. But we cannot say anything in football until the last whistle is blown. No chance. Messi ni ringot naw chu. Oh. Yeah, because of internet problem out here, I think you can watch in 1080 or maybe 720. Increase the quality of your YouTube video. Oh. Development maw? Dik maw? Ei download ding maw? Ha? Okay. The network out here is up and down. Sometimes it will be clear. Oh. Anyway, thanks for watching and following the live streaming. You can also share to your friends. Hello, um na boy. Adam di pa kan topic ni. Oh. Pek ṭha thei maw? Eish. Eish. Message an hung thaw a maw, score please an hung ti aw. Update dei tan la. Oh, that's good. Lots of Hills United fans behind me. Oh, ano ye. Oh, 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 oh. Second corner. A suk iengkhat met sin la. A vang nei na. A tlung ta ding mi, i mani zat ding mi. Ash. Oh! Arbamon is playing, I think, mid. Wow. A deng na khawp el. Yes, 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 yes. Anal, anal. Iengkhat an ṭha. Defense le mid an ṭha maw. Strike hi, strike hi an mamaw. Anni strike an nei ṭha si. Defense an ṭha rak nawk naw a maw. Bijoy hai an na defense. Ana chu hi an lo inbeipui ding chun strike an lo nei ṭha rak nawk naw a. A en chun hoi tawk vel char. Oh. Mountain ang tuk ni de ni hai. China Wall char. A hmi pero. Defensive an inhnel met a nih. Oh. A oi thei taluo. Sheesh. Oi. An hne taluo. Inpei khawm rak. Tu mi keeper maw. Zitis. Khek nget nget ka ti na ki khan. Ove, an kei der met a ngai, an naw chu chu chu. Kei der met ro hai se. An hne ro, an hne ro hi lai. An ap char char hi hin nawm. Junior in tin hin tak char. Last second a goal thun ding. Harsa taluo. Corner. Goal an la thun maw. Kei dawk met hai sin la. 0-0 an la nei. Mipui an kei. Kei der met changai. No. Out. So, out kha ngai nawk kha chu. So, Ko ki um u ti ma ti ni mi hril. Goal ta. A save. A save ṭha e keeper. Good save. Ring naw deu ti ba kha ba. Ring naw deu chu. A ring rak naw sa save a. Um mak ti. Zitisan. A hma bula chu goal hi nuom el an su ngai naw an ti. Oh, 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 hal ta, hal ta, hal ta. Iengkhat hai ruoi khan um ta naw an ti, Mawnglu hai ruoi an infit ta rak naw naw ne. Ring nek in Zitisan khu lan fit rak. Oh, Zitisan khu. Eu, penalty chance um el a. Oh, out of the box. Oh, it's not serious. Serious naw. Sinlung hai lam ni sila ka khek nasa awm de. Oh, an. dei duam a nih. Dei tar. Ka lo lak hman naw a. Attempt chu a tam ta e. Sorry. An infit. A thaw nawk ta hi pa. Thaw nawk ta hi pa, i dam a ta. Hi ti hin a la fe met a ngai. Fitness khom, ei zuk en a. Physical. An ṭha lem. Oh, zi ti zu, zi ta. A hung up ta zi ti. Zi ti in the meat. Sanju. Sanju Terang. Okay, okay, bro. An va hne naw lawm lawm, en a, en an hui naw rawh. Fitness অলপ কম আছে। An nervous deu hoi. Chia hung ngai tu taka mi chu an dominate hne em a. Hi vak box in khat tu, a pu tiang tokin ei sut ṭha ngam le. Ei khal pei taluo, khal pei taluo ti dam. Ana chu, ball khal chu inchuk met a ngai ni maw, ball, field ni nai hel ding chun. Ei khal, ei hnel dan technique in ang tawl ngai naw a. A ṭhenin a khal. Ei mani saw buoina um met a ni umpire pa. There's something problem. Oh, uniform kim lo ve. Uniform a kim naw hoi. What is going on? There is something wrong with the jersey, I think. It's incomplete. It's incomplete, maybe. Huh? Okay, there is no problem, I think. It's 3:39. Nuia um hai pa na, min hal pe ni kha, si ni sa. A fe ta la lai hin bang ro, ana chu zuk ka naw ro, i ka chu zuk ka chi ni. Goal na. Nice goal. An na le. It was excellent. Baki pha pha le i en ding a nih, replay. Nuom dan dan, nuom dan dan. Replay thei ni sien la kha chu an ngei. An ready hman lo an ti. Hriet, a goal a len lei khan hriet. Chance shooting reng reng ei ti hlak kha, kha kha ni kha. A ball chunga hrat ni lo a. Oh, dik. A goal ni khat hi maw, a len lei hin. Tu ro half nu, a goal size. Fe ding a. Oh, ve. Pa bul ei fe nuom maw, ei suk buoi naw ding maw. Even I don't want to go to her father now. What? Oh, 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 oh. I lo en hman am Bhutan goal thun kha? Right there. Hey, four. Iza minute am an ta ni? 20? 24. An goal thun 24. 30 minutes vel chu ni tang. Oh, yeah, 27. Bulan tuin ka capture tem. Free kick. Hoi bawk a, thun ka ring e. U Timothy hi, a hairstyle tak chu zong comment ro. Oh. Music nei lo de. Voice. Hi pa maw ngilan ti lo. Hi pa maw ngilan ti lo. Hi pa maw ngilan ti lo. Ka kha pa kha chu, U Timothy thau sin la ang hmel e. A ṭawng rawn naw reng reng a nih, a ṭawng mi khat deu ni sin chu a rau tawl ding. A pass tu hai ka. A phak naw ding chin a nung thaw bawk maw. A hming si tla kan naw. Ieng am i zu thaw ding, tu ma zu um le khun. Tu ma zu um le khun. Lai khun zu fe nge ta hung kai le nawk nghal ding ti sa. Boring a, boring a. Pa pui vong a lum. Min lo zel tum pei ka ti da chu. Oh! Goal chun chun rawn hi an khat tak tak chu na tu hin. An nung khat ding chu ni hi an rawt tang ta. Hnunga mi pe ro, i hnung pawha. A selfish de. Number 30 se chu ka favor naw thei ni. Oh, oh. Lak lang. 30 plus a hoi ta. Boxing a ṭhang chin naw ding. Boxing an ṭhang chin chu point an pek char char ding. A nek fu kan hoi ding a, mai len ka chi chi. An hung inhnial ṭha ve le, i man chang a na. Oh. A zuk acting tum ta lo a na chu foul naw si. A va thaw suol de, i ma ti hnuk pei ni mu kha. An pek lak lo thei. An pek lak lo thei. Number 12. Number 12. An pek lak lo thei. A lo tlan, a lo tlan rat deu le a hnung tieng an pek. A tlan dam deu le hma tieng rat taluo an pek nawk a. Ruo sur maw. Ieng khata hung inlang zat naw ni ham, nakie Diphu League pha pha chu. Morning Star khom hung ṭhang tum bawk an ta, an indek ding naw. Tu fans chu Hills United hai an nei, an nei ṭha tak an nei. Chat! Number 12 pa bawk. A ṭha tak mai le. An fans hai khin lu ka sin zuk en ro. Chance ka ka baka chance ṭha. Kar la na si na ta single di. Tu khom i dan thaw suok ngai chir naw ro. Fans an lo an ti maw ni hi. A chang fuk ta tia le. Timothy, i mi ngai dan lai. Chang tei ti. Chang tei si na. An naw. A thiem naw ka man naw. A dau naw. A dau naw kan. An tawm lak lo char. An pass lak lo char. A zu bei ta, zu bei ta. Oh. Side chu a lo zawng thiem hlak e. A thiem naw ni dan ball zui pei naw ni nge di ka ring. Oh, oh. Ui. Yes. An hne so khawp el e. Tete Rainbow. So. Mu Rainbow so. Color iengzam am hai an ro. How many colors are there? Do you like it? Any home lo in home idea? Aw, nung pek nawk ta. Aw, lak nawk ta. An comment. Justice for, justice for jersey number 12. Siring TFC ti an comment. Tak naw de. Tak naw. Wow. Scissoring a zuk thawn te, scissoring. Ka khawm scissoring an ti hlak. Wow. Ruo sur ta. I think you should pass your friend. I think you should pass your friend. Yes, yes, there's a chance. Yeah. How much time is left? I don't know when did it start. Yeah, it's a rainbow. Yeah, I look at the sky, see the clouds, dark clouds, white clouds, so many different clouds, color, different clouds. Eh! Oh, it was so near. Hi vai. Eh, eh. Lak lo re. Are. An lal bak a maw ka ka. An puk ma thaw chu mei mei ni ka ring. Thei ngang naw. Kei chu ka ti maw, a thim naw ti khan chu. Hieng hin naw, ball pet buoi tlakna tak tak chu. Reng an rul vong maw. Rul. Pass, oh. Pass nuom naw loin pass ngam. Pass ngam le ngam naw. Tournament puitling naw ngal. Zuk pass ngam rak lo ei dek mei, buoi tla. Defense an lo um ve nawk hlak si. An team an hril angin an che rak naw hoi bo vawisun hi. TS United hai hi. Intek vel. An goalkeeper pa sa thim vel. Half time an ni van. Score update 1-0. Number 4 pa, u Zoa Vanglai, hoi hmel khawp el. A dun chak naw ra chak. A lu chun hai met a hoi khawp el. Half time. Angeline Bungpui. Angeline Bungpui hin a ti hung comment. Jersey number 12, Chiring FC. And justice for jersey number Chiring POK. Lai a. Lo dek su. Dak lo do, a thiem lo do. A dak lo thei pek pek. Nang pa tlan lu ro. Ka ten hi te rong pek lo. A lo kak le ma tiem pek lo. Inkhat khawm an nei naw hoi an ni so. I men ti hlak ke. I men ti hlak so. Substitute khawm an nei naw hoi. Hiel ba kan nei hoi. 70 hoi. Ka te rong pek rong pek. Yes. Tuta artificial grass maw ta an Ziang eng ka tin la, in le futsal maw. Futsal in khat ground le la private. Seng tam bek bek lo ding a. Seng tam bek bek lo ding tin la, ei ni ta ding chun chu. A towel a harsa nga ta. A nei met maw. Lak 5 dam an lo nei ting chun chu. Lak 5 nei la, aram se nei sim ten lo. Ti ngai, a to ta le. Ai nai ke ei zuk en a maw hi, turf hi. A man a to naw ni chu. Aw, an khat a fees an lak ta ba enkawltu pakhat an sie a. Pawisa an lak lut cher cher an ta chu. Tournament lak chu chat loin a um zingkar zan tin ti dam kha khan maw. Aw, um e. Aw, sumdawng. Nge naw. Aw. Depot la um lo a ni chu. An inhnik, i zuk thaw inla chu chu, an hnel thei dawk ring tam de. Rahmat, MVP, 8 kills vel ke, oh, 10 kills vel ke. 65 kan ta e, kan ta bai ka ta. Bot kan lang le lo na, bot kan lo. Inkhat. Hieng hin an siem net an zar khum a maw. A entu hai chu a pu tieng an thawk ma en thei la ni chu maw. Inkhat an. Net hi thir net hai hin an zar khum vawng a, a chung tieng hon ni ma ni. Chung tieng a chu zar lo khawm a, ka hin. Sir tieng, sir tieng kha. An zo la ni chu. A enna, numan le khang kha chu, a enna kha chu dang, seng dang an ta chu maw. Hung pai pai number 12 khan la maw. Oh. Lunginsiet khawm. Ajirai. Ajirai. Khela pa lang mi chetha. Arjun chetha, lang ong. Lang ong, ong ang ke hu. Lang final lo. Hola len ni practice la ka. Ha? Ei ni, i mani deu mai sin chu maw. Tin la, manager dan ṭha deu la, manager ṭha deu ka ti chu. ISL manager. Try ni a. Robin la sin la, coaching la, ei rol ka pui la. In camp, Saikot-a an thaw dan a. Saikot khu mi vawng ni lei khan. Ana chun in camp, an in camp tira. Buhai in sil hai, reng in khat ai ko an in an va. An va in khat vawng a. Zana, maw, dar 9 hman hung lawi ding an tia. An zal ko, an zal pui a, zingkar an thaw a. Zingkar khan, dar 8 chena man in thaw pui a. An in an fe nawk a, school kai ding hai an kai a. Maw, an sin thaw ding hai an fe a. An bang zo a, zan tieng dar 3 vel a mani khan practice um nawk a, khan an thaw practice char char an practice zo a. Dar 6 vel an zo khan in tieng an van suk fai a, bu nung fang khawp vawng a. Dar 9 hman, aw, an hung kir ding. Problem ṭhak lo a ni chu. An inrik tirna san chu zingkar kha a tho, a ruolin an tho thei an ta chu maw. Chun in camp na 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 chu lungril khawm an pek a ni. Lekha khawm hi coaching ei ti a, hi hostel-a i mei um tir kher kher na san. Lekha, aw, lekha lungril um raw se ti. Ang khan inthaw tir ding a ni chu. Eini hai a hung ka lak ka tu na ru ko maw. In dai maw lai hung ni se. Dik na ding lo khan chu. Ale nan hit, in hit na lo mai. Chu chu tu ti tu tak tak na. Tu khom, tuhin, inthak khom kan chawk an ti. Nakie la, club bik hai dang la chawk ni man dai la. Football khom a thar a lak a nih. Hai hi goal khom. Practice na. Field hai la. Hai khat ni. Ei nei hmel phak lo. Ei ziu ni rai ma. Ni ang be. Tournament hi ang puitling taluo, khat lo khom a. Fitness kha reu ei lo ma le, ei train a. Kha ni lo. Thangthar hai. Aw, pui tak takin la. Ei ni ang philan bel. Inhnik lai chu chu. A suksiet naw tak a na ka ro games and sports. Chun hnam ko bumtu pakhat a ni chu tuta ni. Football, ei ko a pa tu, ei ṭhangruol seng an ta. Maw, hnam inhnik ta ni chu, na inthurul ding chun chu ni chu. Ni ngei naw. Tuhin. A sum chu, thu hran ni raw se, a sum hnawt. Kha chu thu hran ni raw se. Fitness. Ei hriselna kha sum tam tak ei save an ta chu maw. Fitness nei zingin mi sum zang se. Zing ke. Ei inhnik, ei inhnik a, ei inhnik si maw. Hostel, hostel na. Ai, khat ka hmu chuong chuong naw ve. Ball ei van hera, naupang hai le an team play naw so. An nu le kei play an ti. Ei chu khom kha kha difference na ka ti le. Chun, ngai te ka lo ko si la ka mai dan ka te na ngai. Players selection maw. Hi. Lei kun. Inter. Sangzul. Player sei mamaw naw, coach sei mamaw. Coach ṭha ve deu maw ei ti, midang la inla, ko inla, ama khan mi train. Eini lai chu chu, ei inti zo, ei inti ngam naw, ei inzo, ei inkhat naw. A tu tu khom nin la. Ei ngam ta. Arsenal ke dam an la, aram tin ka ta ni. Chun chunga qualify taluo khom a ṭul chuong naw. Coach hai effort nei chuong naw ti ni sa. A pa kha chu chu a ṭha ni. An ni ka ni ma kha chu chu. Kai sang dik dik an ti de. Goal score 1-0, second half to be started now. Yeah, the weather is, yeah, it's good for playing, I think. Yeah, Harbhajan is playing very well today. Pakistan pa. Pakistan pa. Network problem de aw. Jio ka hmang a, a ṭha naw ta lo, Airtel ka hmang a, Airtel khawm problem lo kan ti. Hi len kop naw sin, hi len kop tin chu. Rupi. Se. Goal si chu en an hoi ding a. Chiring tia en lil le mai sin en an hoi ding. Oh. Number 12 khan naw tu ta. Leu ba dang. A lak lo rek ni ta ne te. Oh. 1-0. Hills United 1, Chiringti 0. Ui. Option dang um ta naw lam. Player change. An hoi dik ta lo, hma laia, ru sur kan chu ei tan ke hang le lo na ke. Tun ti tu tu. An hoi tan so fine chu ngai an. What is this? Turai hmelin hoi a chu, a hrat taluo chu, hmel pei um naw. Tun chun hoi deu ta naw nim, an tuin tling um ta lo ding a maw. Almost, almost gone. Player change. Zo lo ti de. A blue hai nan thaw ding kha len stick rak a, a red hai nan thaw ding kha len stick le. Ai gat lo na, lo. Gat lo. Number 8 ni ka hnam ka pan hi a blue hai le. Nal e. An number 18 pa hmang na bawk ta mana ni hi tin. An striker a hmang na ding an bawk naw. Acting ka thaw thei. Ka thaw thei naw. Kan tam tin thaw ro, kan tam tin. Khal hai si lan ni hoin. Ka dit zawng a ni hlawm naw number 18 pa hlawm hi. Goalkeeper ka hung thlu ping khan te, a ngir an ta chu, a la tlum ta. Oi, oi, oi. An hung zawn dawk phak phak. Hei, pahni vel. Sir hung, hian hung pui a. Khang khan ni lovin, shooting hung pui a, hian zawn dawk phak ta pu ti hian hung. A tlan hian fe ting a chin tlan te ro, hian hung suk chu hian. A tlan suk. Player injury. Goalkeeper pa chu thu reng a ni ti. Oh, rainbow ka hmu naw, rainbow. Hmu naw, rainbow. Chu rainbow ka hmu naw. Chu rainbow ka hmu naw. Number 18 ma. Fe pher a zem hai, zem par. Oh, pakhat a um naw. Nui a ka zawn pin tak pin di. Nui deu. Ama le le. Ama ti kan nui si, nui a ti tho ngai. Ta so, are color bang so, le zal ve to ni so. Oi, um naw. Ana chu ring mun pe, ka lu ba. Suka tak kita ni man kurang kurang ya, iya sih. A thaw ta lak lo, a thaw ta ni ka ring. Ing khom na bek bek na nei ka ring. Final lam hoi. Ni khat rung sur deu ta bawk maw. Activity pa han na le ma. An nui san an ti ka. Kan zon kum an nui san an ti. Acting ka lo lo, acting ni nga ti ka ring. Acting ka lo lo ni, a ngira ti tu na, a tu na. No, an na bak ngai naw tu chang chu khi. Ni ta nga ti, a injo ni ta nga ti. Kei chu kan nui an zat ta lo na. A ngira tu khlu. Ni lo, en ta la, tien en ta la. Hing dam nung chu ka ni chu. A zuk na bak ngai naw chu. After 2-3 second da hong na. Hang chi ka en thei chu ma. Ana chu Jameson phe tho di ka ring e. Ama injure an. Player injure lei ni kha. Player injure. Tu khan injure an ni chu maw. Chu other player an hung ti. Keeper pa le striker pa. Ha? Player. Oh, an hnel thei ta naw ding a ni chun chu a in pakhat an lut ta ti na ma. An lo in chan chan an lo mar hoi ti pa. An oi do han lo play an mo in hi ha kan. Lo in chan chan. 12 pa maw. Ring lo thutin, ring lo thutin. Hat-trick hung bei sien, la hrat hai sien. Ama pa son. A field le maw. Hi a kut ki ngai thei tam. Sin a slope me kan si te kha ball an ka tun chun lir. A lo hrat na tan ta. A hrat dik dik. Slope reng an si hlak maw. Any reason? Ruo an tling naw ding maw tui. Ia sira na lai na lung dok pei. Na chu. A slope ei tia chu. Si te chu maw. Tui an tling naw ding ai. Hi hin pe sin la hi hin. A lak sul do a. Hello, Mr. Rocky. Hello, Mr. Rocky. Ruhai hoi nan chang ko chung le number 4 hi lungsi dong chang. On pe. A chang man lo. A chi ni. Time. A vang naw kan ta time. 12 pa sa sa. A awm naw ve maw an ball pe ngai. A ngal a tawi si si. Ku chi ngal hai si. Asenhai Hills United 3-0. Hills United 3, Sirinti 0. Goal score. Long shoot a danger ang de, De Bruyne ang la ni de mo. Lang sita ong nak ya. Materials kya bhi? Bhingi hai. Sabun kya? Withdraw back kya? Use nothing. Goal score, 3-0. 3-0. Hills United 3, Sirinti 0. Sukin tak ve. Time. I'm not sure. It might be. Time is almost up. It may be injury times. The whistle can be blown at any moment. A late met a nih. A dit uluk taluo met a ni maw, ha se. Hi lai khan thaw ding chu la. 4-0. Mi training la zing chu maw. A tawp dik dik an kha ta. A hmasa le a nuhnung an performance chu le kha lang tho ni. A lem pa am thuhmun tho, ama am thuhmun tho. Ek saman. An hnawt hne bawk a pakhat pa hlak chun. 12 nei khan ka changkang met tho e. Ui, ball a miss chang naw pa. Number 2 hi a sawl an tei ti. Oh, sawl ta. Hieng hin chu inhnel an suk muk ngai naw ka ti. An suk hau maw? Mi, inti professional dawn hnel a. Hau lu reng khat lu reng nung nu tir thei chu. A hnel a suk muk ta ngai naw nawm. Against ta. Entuhai khawm an hoi. Keini final-a kan inhnel lem lem khan e, jury manin. Nuhmei chi ding an ni naw. An jury hmai khun ei chi vang vang lem. Ka bau, ka hnar in khat taka. Ho, a hung tho, ka hlut tawp. Ka velin pen lo, ni hung bei naw. Oh, bei ta naw hai, ani hai, dai na hai ro en na. Ei, ka weight a tam ta ka ni hang ta naw ding. Ka taksa sel. Weight a tam ta. Hui up sin la maw, jadi sana up sin la, hi lai la maw sin la. Long pass an ur ta lo an ti ni. Ka active pa, ka active naw dang. Ses. No, an active pa ka an rak ding an naw. Ka dit. Oh, oh. Zu fe ro. An strike hai. Majburi na banot. Tara number 2. Entertaining. Mass sacrifice to one. Dek mai to man ka ti. A ball to khusi nom iem khong mu chung ni. Team na team khat ni sin chu ta chu a goal. A team. Ka team rak lo, rak lo mana pet man kan chu. A dik dan te ka pet man. Number 18 ni gin tam chai lem dei. Yan ni zare. Goal thum ro, na manum. Thum cheu ro. Thaw, thaw thei. Hey! Hey! Ball a tawk tawm char. Full time. Hills United 4, Trinity 0. Hills United go through to final. Final match will be held on 1st September. 16 ka mana mu. Number 7 pa kha. Saw sambar pa khom saw. An hmel kha. Ana chu. An sai ka ṭha naw reng reng. An hmel. Sai ka ṭha naw reng. Mung luai. Jerry ai ro. An ta chu. An ti si thei naw ni. Mung lu Jerry hai lo. Ana chu an number 7 na team training a te. A tlan lai ma khun te na. Ana chu strong ve lo. Jerry le Minglu ko. Minglu hai chu. Ei hnam an ni le, mani mani le, hi ngai kan la mo. An ni chu. Inzam ko pel. Strike hi khat vel, hi khat taki. Hi chu na ding. Minglu play la kha. Oh, Minglu. Hi tournament a ding mo. Minglu a la dek thei dek thei. Chun assist ko ma assist mo. Assist hai kha mo. Midfield a la ding chun, midfield a ding chun tuta. 16 pa, 15 pa kha ka tu. 16 ko kha. An number 7 kha ball sut chance a nei em a. Ni da um hmel ka ti kei. A va hnai kher naw khawm a maw. Inza yard ta mani di. 70 meter, 90 meter a va thing di. Inza yard ta mani di da ball sut na. 75. 75 meter vel an thing na ki da ball sut na. Ball sut na. A ṭha thei a ni aw. Second semi-final will be played between United Brothers versus Tiniali FC on Monday. A hmu naw khan ta ka ti. A voi ni hmu nan ta. This is second time, I think. Kei chu, thingpui a fair ka ti. Ai, nel ṭha tak chun chu. Oh. Ani nel za le, thima le, nel pek ti ser el ding. Okay, thanks for watching. See you in the next match. That will be on Monday. Hills United won the match 4-0. Thank you.